Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика». Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Объект 80 процента яхӑн хатӗр. Садовый микрорайонти шкул хӑҫан уҫӑлать-ши? Ӑшӑ, ҫутӑ, чаплӑ юмахри пек. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи тӗп сыватмӑш поликлиники пациентсене йышӑнма хатӗр. Чун хӗлӗхӗсене хускатакан хайлавсем. Кӗҫех пӗтӗм тӗнчери балет фестивалӗ пуҫланать. Ҫурхи ака-суха ирттерме Чӑваш Енре вӑрлӑх ҫителӗклӗ. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсен калӑпӑшӗ 50 пин тоннӑпа танлашать. Ку тата ытти ыйтӑва Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫал республикӑра акмалли лаптӑк 550 пин гектарпа танлашать. Вӗсен йышӗнче ҫурри ытла тӗш тырӑсем йышӑнаҫҫӗ. Ака-суха ӗҫӗсене 310 пин гектар лаптӑк ҫинче ирттермелле. Ҫурхи ака-сухана ҫӗр ӗҫченӗ хатӗрленет. Тимӗр утсен 98 проценчӗ паянах уя тухаять. Имҫамсен 64 процентне туяннӑ. Ҫунакан тата сӗрмелли материалсен 50 процент ытла илнӗ. Кондицие ларакансен вӑрлӑх тӳпи кӑҫал 93 процент. Иртнӗ ҫулта ҫак кӑтарту 87 процент пулнӑ. Патӑрьел, Канаш, Красноармейски, Ҫӗрпӳ, Ҫӗмӗрле, Етӗрне тӑрӑхӗсенче тырӑ пахалӑхӗ 100 процента ҫитет. Юхӑннӑ ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртес ӗҫ те малалла пырать. Вӗсен лаптӑкӗ 27 пин ытла гектар. 10 пин гектарне кӑҫал тирпейлеме палӑртнӑ. Ял хуҫалӑхне патшалӑх пулӑшӑвӗ ӳссех пырать. Кӑҫал тӗрев 6 миллиарда яхӑн. Ҫанталӑк ирӗк парсан ака-сухана 14-15 кунта ирттерме май пулӗ. Промышленноҫ те тимлӗхре. Предприятисем лизинг мелӗпе оборудовани туянсан пӗрремӗш пайне тӳленине патшалӑх саплаштарать. Ӑна валли кӑҫал 77 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Вӗсенчен 35 миллионне республика хыснинчен уйӑрӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти ятарлӑ экономика лапамӗ 542 гектар йышӑнать. Хальлӗхе унта пилӗк пӗрлешӳ ӗҫлеме заявка панӑ. Вӗсем хулана 13 миллиард тенкӗлӗх инвестици проекчӗсене пурнӑҫлама сахалтан та пӗр пин ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Ятарлӑ экономика лапамне кӗрес текенсен бизнес-планӗсене экспертсен канашӗ тишкерӗ. Садовый микрорайонти шкул хӑҫан уҫӑласси нумай ҫынна пӑшӑрхантарать. Объектри ӗҫсене тӗрӗслес тӗллевпе ҫак кунсенче унта республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев, Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Денис Спирин тата ытти тӳре-шара пулчӗҫ. Строительство 2020 ҫултах пуҫланнӑ, анчах ниепле те вӗҫленеймест. Пӗрремӗш подрядчикпе килӗшӗве пӑрахӑҫлама тивнӗ. Кӗҫех строительство материалӗсем хакланса кайнӑ, объект хакӗ те пӗтӗмӗшле ӳснӗ. Ку яхӑнчен пулас шкулшӑн Мари Республикинчи пӗрлешӳ яваплӑччӗ. Шел пулин те, ҫак шкулта пирӗн паян йывӑр самант та ҫитрӗмӗр темелле ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та эпир паян шкула тухса шкулта строительный монтаж ӗҫӗсем мӗнле пынине тӗпчесе тата ҫак ӗҫсене малалла туса пыма мӗнле материалсем илсе хунине пӑхса тӗплӗн сӳтсе яврӑмӑр. Ҫак ларура пирӗн ӗнтӗ ҫак ӗҫе тӑвакансем пурте хутшӑнчӗҫ. Хальлӗхе объект 80 процента яхӑн хатӗр. Пӗрремӗшпе виҫҫӗмӗш корпуссенче ӗҫсем вӗҫленнӗпе пӗрех. Кӑшӑл чире пула санкцисем чӑрмав кӳнипе палӑртнӑ вӑхӑтран вӑраха тӑсӑлнӑ строительство ӗҫӗсем. Пӗлӳ ҫурчӗн тӑрринчен шыв лекет, кӳренчӗксене урайӗнче те курма пулать. Ӑшӑ янӑ стенасем типсе пӳлӗмсем хӑтлӑланса пыраҫҫӗ. Тӗп чӑрмав укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ. Никама пӑхӑнман экспертиза пулӑшӑвӗпе усӑ курса подрядчикпа хула администрацийӗ хушшинчи ҫивӗч ыйтӑва татса парасса шанать республика Пуҫлӑхӗ. Подрядчикпа питӗ ҫивӗч калаҫу пулчӗ паян. Генеральный подрядчикпе пӗрле ӗҫлекен субподрядчиксем те вӗсем вӑтӑра яхӑн ҫакӑнта ӗҫлеҫҫӗ те тӗрлӗ ӗҫсене туса пыраҫ. Ҫавӑнпа та эпир паянхи кунхи лару-тӑрӑва сӳтсе явса питӗ питӗ тарӑнӑн тӗпчерӗмӗр паянхи ӗҫсене. Ҫавӑнпа та ҫакна сӳтсе явнӑ хыҫҫӑн темиҫе кун хушшинче ҫывӑх вӑхӑтра ҫак йывӑрлӑхсене мӗнле сирсе ярса малалла ҫак ӗҫсене мӗнле туса пӗтересси пирки ҫирӗплетсе хума палӑртрӑмӑр. Пирӗн те тӗп тӗллев, паллах, пӗрремӗш сентябрьте ҫакӑнта ачасем вӗренме пуҫламалла. Садовый микрорайонта авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче уҫӑлма хатӗрленекен шкул Чӑваш Енре чи пысӑкки шутланать. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче 1650 ача парта хушшине ларма пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Бахтияр Велиев, Павел Иритков. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ака уйӑхӗнче пӗрремӗш класа каякан шкул ачисен ашшӗ-амӑшӗнчен заявлени йышӑнма пуҫлаҫҫӗ. Халӗ темиҫе ҫул каяллахи пек пӗлӳ ҫуртӗнче кунӗпе черет тӑмалла мар. Ҫак ӗҫе ҫӑмӑлтас тесе документсене патшалӑх пулӑшӑвӗсен порталӗ урлӑ та йышӑнаҫҫӗ. Шупашкарти 55-мӗш шкулта яваплӑ тапхӑра хатӗр. Унта кӑҫал 4-1-мӗш класс уҫма палӑртаҫҫӗ. Енчен те заявленисем ытларах пулсан хушма класс та уҫӑпӑр, палӑртрӗ шкул директорӗ Александр Гурьянов. Документсене виҫӗ майпа ҫитерме май пур: тӳрремӗн пӗлӳ ҫуртне ҫитсе, почта урлӑ ярса парса тата патшалӑх пулӑшӑвӗсен порталне кӗрсе. Чӑн малтан заявленисене ачасен регистрацийӗпе килӗшӳллӗн ҫирӗплетнӗ шкулсенче йышӑнаҫҫӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗсен порталӗнче халех ҫак заявленин шаблонне тупса кирлӗ йӗркесене тултарса хума пулать. Ҫак майпа манӑн ӗҫтешсем те усӑ курчӗҫ. Журналистсем ҫирӗп ӗҫ йӗркипе ӗҫлеҫҫӗ. Чылай чухне пӗр вӑхӑтрах вӗсен темиҫе тивӗҫе пурнӑҫлама та тивет. Ҫавӑнпа та ҫакнашкал мел пурри вӗсене пысӑк ҫӑмӑллӑх кӳчӗ. Кунпа пирӗн ӗҫтеш Регина Кубайкина та килӗшет. Унӑн ывӑлӗ Святослав кӑҫал пӗрремӗш класа каймалла. Эпир, паллах ӗнтӗ, ашшӗ-амӑшӗ питӗ пӑшӑрханатпӑр ӗнтӗ, мӗнлерех ҫак яваплӑ тапхӑра ӗнтӗ пурӑнса ирттерессине, мӗнле хатӗрленессине халех документсене хатӗрлерӗмӗр. Юрать, патшалӑх порталӗ пур, ҫавӑн урлӑ кӗрсе эпир ҫӑмӑллӑнах хамӑр документсене кӗртсен те хатӗрлерӗмӗр, черновикне ҫырса хутӑмӑр. Ҫавӑнпа та халь ӗнтӗ чӑтӑмсӑррӑн ака уйӑхӗн пӗрремӗшне кӗтетпӗр. Ачасен регистрацийӗпе килӗшӳллӗн ҫирӗплетнӗ шкулсенче заявленисене ҫӗртме уйӑхӗн 30-мӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Енчен те ашшӗ-амӑшӗ ывӑл-хӗрне урӑх шкула ярасшӑн пулсан вӗсен докуменчӗсене утӑ уйӑхӗн 6-мӗшӗнчен пуҫласа пӑхса тухаҫҫӗ. Йышӑну кампанийӗ ӗҫленӗ тапхӑрта пур муниципалитетра та, Чӑваш Республикин вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министерствинче те хӗрӳ лини телефонӗсем ӗҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Сергей Емельянов. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пуш уйӑхӗн 31-мӗшӗнче республикӑра пурӑнакансен ыйтӑвӗсене тӳрӗ эфирта хуравлать. Тӳрӗ лини 11 секретре пуҫланать. Кун пирки республика ертӳҫи хӑйӗн телеграм-каналӗнче пӗлтерчӗ. Тӳрӗ эфира социаллӑ тетелте Олег Николаев Чувашия тата Чувашская республика ушкӑнсенче курма пулать. Ыйтусене ҫӑмӑллӑнах унта ҫырма пулать. Чӑваш Республикин влаҫ органӗсен порталӗнче тата Чӑваш Ен наци телевиденийӗн телеграм-каналӗнче ыйту ҫырмалли ӗлке пур. Тӳрӗ эфир пынӑ чухне те алул талпӑрре 2-0 телефон номерӗпе ыйту пама пулать. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи тӗп сыватмӑш поликлиники тӗплӗ юсав хыҫҫӑн пациентсене йышӑнма хатӗр. Унти ӗҫсене сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫулталӑка яхӑн пурнӑҫланӑ. Паха медицина пулӑшӑвне халӗ ватти те вӗтти те илме пултарать. Сыватмӑшри улшӑнусене пациентсем алӑк патӗнченех асӑрхаҫҫӗ. Регистратура уҫӑ, информаци стенчӗсене ҫӗнетнӗ. Черетсем сахалланнине те пӗлтереҫҫӗ вырӑнти ҫынсем. Тухтӑрсен ӗҫӗ те тӗрлӗ ҫӗнӗ технологие пула самай ҫӑмӑлланнӑ. Ремонт ӗҫӗсем Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн иртрӗҫ. Юсав вӑхӑтӗнче коммуникаци системисене, чӳречепе алӑксене, больницӑн фасадне, кӗмелли вырӑнсене ҫӗнетнӗ. Унта хӑйсем тӗллӗн утайманнисем валли пандуссем вырнаҫтарнӑ. Поликлиникӑн ӗҫ кабинечӗсем те хӑтлӑ. Ҫаксем пурте пациентсемпе сотрудниксем валли лайӑх услови туса парассипе ҫыхӑннӑ. Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе пӗрремӗш медицина пулӑшӑвне парасси ҫӑмӑл ҫеҫ мар, пысӑк пахалӑхлӑ та пулса тӑрать. Поликлиника ҫӗнӗ диагностика комплексӗсем те туяннӑ. Ҫӗнӗ сыватмӑшра хӑрушӑ шыҫӑ чирне тупса палӑртмалли хальхи йышши компьютер томографӗ пулӑшать. Ҫӗнӗ рентгенологи аппарачӗ те хӑйӗн пахалӑхӗпе савӑнтарать. Ку пирӗн ҫӗнӗ рентген аппарат. Кунта пӗтӗм исследованисем пирӗн цифровой форматпа пулаҫҫӗ. Ҫак изображенисене эпир общий республиканский архива, архимеда ярса пама пултаратпӑр. Хулари врачсемпе дистанционно пулса пӗр-пӗринчен можем консультироваться. Халь ку ҫӗнӗ аппаратпа ӗҫлеме самай ҫӑмӑлрах пире. Ӗҫлеме хӑтлӑ условисем пурри тухтӑрсене пациентсене сыватма тата та хавхалантараҫҫӗ. Юсав хыҫҫӑн пациентсем сыватмӑша хулари поликлиникӑсемпе танлаштараҫҫӗ. Ҫав тери лайӑх, ну калама та ҫук лайӑх, юмахри пек. Ӑшӑ, ҫутӑ, пурте йӗркеллӗ. Прямо Микрохирургинче пулнӑччӗ эп, ҫавӑнта юмахри пек. Халь пирӗн больница та юмахри пек пулса карӗ. Тӗлӗнмелле, пурте майпен калаҫаҫ. Пӗрне-пӗри уважительно, больной врачсем прямо ҫӳрет чаплӑ хитре халатсем, туфлисем пӗтӗм йӑлтӑртатса тӑраҫ. Тухтӑрсем эмелсемпе ҫеҫ мар, ӑшӑ та ырӑ сӑмахсемпе те сиплеҫҫӗ, палӑртаҫҫӗ пациентсем. Малашлӑхра наци проекчӗ пулӑшнипе Патӑрьел тӑрӑхӗнчи тӗп сыватмӑшӑн 5 уйрӑмне юсама палӑртаҫҫӗ. Патӑрьел тӑрӑхӗнчен республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев. Медиа взлет регионсен хушшинче иртекен фестивалӗн пӗрремӗш тапхӑрӗ пуш уйӑхӗн 16-мӗшӗнче вӗҫленчӗ. Икӗ уйӑхра 500 ытла ӗҫ килнӗ ӑмӑртӑва. Ытларахӑшӗ чи лайӑх видеопроект тата чи лайӑх пичет кӑларӑмӗ номинацисемпе. Фестивале Чӑваш Енрен кӑна мар, Крым Республикинчен, Чулхула, Оренбург, Самар, Тюмень, Чӗмпӗр облаҫӗнчен тата ытти регионти ҫамрӑк корреспондентсем хутшӑннӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене ака уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗ тӗлне палӑртма тӗллевлеҫҫӗ. Чӑваш Республикин вӗренӳпе ҫамрӑксен политикин министерстви чӑваш халӑхне ҫутта кӑларнӑ аслӑ педагог-ӑсчах Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 175 ҫул ҫитнӗ май логотиппа брендбуксен конкурсне ирттерет. Унта хальлӗхе икӗ ҫын хутшӑннӑ. Пӗтӗмлетӳ тӑвиччен тата ӗҫсем кӗтеҫҫӗ. Логотиппа брендбуксен конкурсне кирек камӑн та хутшӑнма ирӗк пур. Пӗр ҫын пурӗ виҫӗ ӗҫ тӑратма пултарать. Конкурс йӗркипе тӗплӗнрех Чӑваш Республикин вӗренӳпе ҫамрӑксен политикин министерствин сайтӗнче паллашма пулать. Акан 25-мӗшӗнче Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑранпа 175 ҫул ҫитет. Ҫак куна хатӗрленсе эпир Ульяновск облаҫӗнче тухса тӑракан «Канаш» ятлӑ пӗртен-пӗр чӑваш хаҫатӗнче ӗҫлекенсем вулакансене Яковлев пурнӑҫӗпе паллаштаратпӑр. Кашни номерте пӗрер страница информаци, сӑвӑсем пичетлетпӗр. Нумаях пулмасть интернетра Яковлев ҫуралнӑ кун тӗлне логотип конкурсӗ пуласса вуласа пӗлтӗм. Манӑн та хутшӑнса пӑхас кӑмӑл ҫуралчӗ. Ӗҫрен киле кайнӑ май ҫул ҫинче вӑл мӗнлерех пуласси пирки шутласа пытӑм. Компьютер умне ларсассӑн вара логотип хӑйне хӑех ҫуралчӗ. Чи кирли Яковлев хушамачӗпе вӑл ҫуралнӑ ҫула ҫыхӑнтарасси пулчӗ. Унтан чӑвашсем юратнӑ тӗссене хушса хутӑм. Ҫавӑн пек логотип ҫуралчӗ. Конкурса хутшӑнакансене ӑнӑҫу сутатӑп, хам ҫӗнтерессе шанатӑп. Ҫӗнтерӳҫӗне 90 пин тенкӗ парса хавхалантарӗҫ. Конкурс материалӗсене пуш уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен пуҫласа пуш уйӑхӗн 25-мӗшӗччен Шупашкар хулинчи Президент бульварӗн 17-мӗш ҫуртӗнче улттӑмӗш хутра йышӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова. Манӑн салтаксене ан пӑрах, вӗсене пулӑшмалла. Тӗлӗкре Димӑна курсан шухӑша кайрӑм. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене тӗрев памаллине ӑнлантӑм. Позывной «Сэм» гуманитари проекчӗн историйӗ шӑпах ҫапла пуҫланать. Ӑна йӗркелекенсем амӑшпе ывӑлӗ, Ксения тата Руслан Семеновсем. Дмитрий Семенов Раҫҫей паттӑрӗн ҫывӑх ҫыннисем. Чужих не бывает, мы все единая страна, единая сила. И только если у нас из маленьких сердец будет одно большое, мы сможем победить. Пӗр чӑмӑра пухӑнсан кӑна тӑшмана ҫӗнтерме пулать. Кун пирки Ксения Семенова аван ӑнланать. Позывной «Сэм» гуманитари проектне йӗркелени уйӑх ҫурӑ кӑна-ха. Ҫапах та вӗсем Донецк тата Луганск халӑх республикисене, Херсон облаҫне 3 миллион тенкӗлӗх 3 тонна япала ҫитернӗ. Чи малтанах гуманитари проектне хутшӑнакансен йышӗнче Шупашкар тӑрӑхӗнчи Ҫӗнӗ Тренкасси шкулӗ тата Иркутск облаҫӗнчи Катанг тата Киренск районӗсем. Самый главный спонсор у нас появился после того, как прослушал и просмотрел э, сюжеты, которые были отсняты национальным телевидением Чувашии и национальным радио. Чӑваш Ен наци телевидени тата Чӑваш наци радиовӗн кӑларӑмӗсем Питӗр ҫыннине тыткӑнланӑ. Вӑл гуманитари проектне тӳрех 1 миллион та 500 пин тенкӗ куҫарса панӑ. Чӑваш Республики маншӑн иккӗмӗш тӑван ҫӗршыв пулса тӑчӗ. Эпир кунта килсех ҫӳретпӗр. Халӗ Ксения Семеновӑна ҫӗршывӗпех пулӑшаҫҫӗ. Позывной «Сэм» гуманитари проекчӗ уншӑн халӗ пурнӑҫ тӗллевӗ. Ксения Дмитрий Семеновӑн салтакӗсене кӑна мар, ятарлӑ ҫар операцинчи салтаксене те, Донбасри ачасене те хавхалантарать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев. Ҫак кунсенче федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсенче вунӑ ҫын шыва лексе вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Чӑваш Енре синкерлӗ тӗслӗхсене шута илмен, ҫапах та ҫӑлавҫӑсем сыхӑ тӑраҫҫӗ. Пул тытма ҫӳреме юратакансене ачасене ҫурхи каникулта питӗ асӑрхануллӑ пулма тепӗр хут аса илтереҫҫӗ вӗсем. Ҫуркунне кӑҫал палӑртнинчен икӗ эрне маларах ҫитрӗ. Юрсем ирӗлеҫҫӗ, юхан шывсенчи, кӳлӗсенче пӑр хулӑнӑшӗ 30 сантиметртан та ҫӳхерех. Ҫуркуннехи пӑр вӑл питӗ кӑпӑшка. ҫирӗплӗхӗ ҫуккӑ. Ҫавӑнпа та паян пӑр ҫине, юханшывсем ҫинче, пӗвесем, кӳлӗсем ҫине тухма юрамасть теме май пур. Анчах та пирӗн хӗллехи пулӑҫсем ҫуркуннехи тапхӑрта ӗнтӗ пӑр ҫине тухма чарӑнмаҫҫӗ. Паянхи ир Ҫӗнӗ Шупашкар ҫумӗнче, Атӑл ҫинче ҫыран хӗррипе сылтӑм енчен те, сулахай енчен те пӑр ҫинче 80 ҫын патне шутласа ҫитертӗмӗр. Ҫурхи каникул вӑхӑтӗнче ачасене, вӗсен ашшӗ-амӑшне уйрӑмах асӑрхануллӑ пулма хушаҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Пӗлтӗр Чӑваш Енре Муркаш тӑрӑхӗнче 9 ҫулхи ача ҫурхи шыв авӑрне лексе куҫне ӗмӗрлӗхе хупнӑ синкерлӗ тӗслӗх халӗ те пурин асӗнче те. Атӑл юхан шыв пирӗн Шупашкар ГЭС Шупашкар ГЭСран илсессӗн аялла кайнӑ чухне Ҫӗнӗ Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри хуласем ҫумӗнче Атӑл уҫӑлчӗ. Куславкка еннелле пӑр вырӑнтах тӑрать, анчах та пӑр ҫинче шыв тухса вырӑн-вырӑн уҫӑ лаптӑксем пур. Атӑл пирки Шупашкар ГЭСӗнчен ҫӳлелле кайсассӑн кунта Шупашкар хули ҫумӗнче тата Муркаш районӗнчи Ильинка, Шомиково ялсем ҫумӗнче пӑр тӑрать. Анчах та каларӑм, калатӑп, пӑр ҫинче шыв, шыв питӗ нумай тата вырӑн-вырӑн уҫӑ лаптӑксем пур. Сӑр юхан шывӗ пирки каласассӑн та Улатӑр, Пӑрачкав, Ҫӗмӗрле хули патне ҫитичченех пӑр кайма пуҫласа. Кунсерен Сӑр шывӗ 20 сантиметр ӳссе чакса выляса тӑрать. Ҫӑлавҫӑсен ушкӑнӗ 60 ҫын ятарлӑ техникӑпа сыхӑ тӑрать. Инкеке лекнисем пулӑшу илме 01 стационарлӑ телефонпа 101 112 номерпе шӑнкӑравламалла кӗсье телефонӗпе. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Николай Скворцов. Пуш уйӑхӗн 31-мӗшӗнче Шупашкарта Пӗтӗм тӗнчери балет фестивалӗ пуҫланӗ. Кӑҫал ӑна Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче 27-мӗш хут ирттереҫҫӗ. Пысӑк уяв сакӑр куна тӑсӑлӗ. Унта Чӑваш Ен, Пушкӑрт, Киргизи, Питӗр, Пермь тӑрӑхӗсенчи артистсен пултарулӑхӗпе тата ӑсталӑхӗпе паллашма май пулӗ. Кун ҫинчен тӗплӗнрех Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче йӗркеленӗ пресс-конференцире каласа пачӗҫ. Пӗтӗм тӗнчери балет фестивалӗпе ҫыхӑннӑ сӑн ӳкерчӗксенче тата афишӑсенче «Атӑл опера» тесе ҫырнине курма пулать. Ҫак ҫӗнӗлӗх Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн бренчӗ шутланать. Ӑна шухӑшласа хатӗрлес ӗҫ пӗр ҫулталӑк ытла пынӑ. Балет уявӗн программине те анлӑ йӗркеленӗ. Фестивале пуш уйӑхӗн 31-мӗшӗнче 19 сехетре «Нарспи историйӗ» спектакльпе уҫӗҫ. Ӑна Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Даниил Салимбаев лартнӑ. Константин Иванов «Нарспи» поэми тӗнче культурине тарӑн кӗрсе юлнӑ. Паянхи кун та вӑл пире хавхалантарса тӑрать. «Нарспи историйӗ» спектакльне эпир Надежда Павлова артисткӑна халаллатпӑр. Ӑна Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗн гранчӗ пулӑшнипе лартатпӑр. Спектаклӗн тӗп художникӗ Валентин Федоров балетпа ӗҫленӗ чухнехи самантсене каласа кӑтартрӗ. Нарспи, Тӑхтаман, Сетнер сӑнарсене вӑл тӗплӗн тишкернӗ, кашнийӗн характерне, тыткаларӑшне шута илнӗ. Кулиса хыҫӗнче юлакан ҫакнашкал вӑрттӑнлӑхсене фестивальте те илтме пулӗ. Опера мелки экскурси ачасемпе ҫамрӑксене те кӑсӑклантарӗ. Чи-чи пӗчӗккисем валли юрӑ-кӗвӗ программине хатӗрленӗ. Унта вунӑ уйӑхри ачасем те хутшӑнма пултараҫҫӗ, палӑртрӗ Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн илемлӗх ертӳҫи Андрей Попов. Тӗрлӗ тӑрӑхри балет ӑстисем Чӑваш Ен ҫыннисене тата унӑн хӑнисене хӑйне евӗрлӗ те асра юлакан каҫсем парнелеме тӑрӑшӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Сергей Емельянов. Ҫурхи ҫанталӑк улшӑнӑвӗсем организм ҫине те витӗм кӳреҫҫӗ. Сывлӑхлӑ пулма, иммунитета витаминсемпе ҫирӗплетме Камчатка пулли пулӑшать. Ӑна ӑҫта тата хӑҫан туянма пулать? Кун ҫинчен малалла тӗплӗнрех. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр. Камчатка пуянлӑхӑн тутине, унӑн пӗлтерӗшне тата уссине Чӑваш Енре пурӑнакансем аван пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ паян та Шупашкарти суту-илӳпе курав центрӗн пиллӗкмӗш хутӗнче ҫын йышлӑ пуҫтарӑннӑ. Шӑпах унта тутлӑ пулӑпа техӗмлӗ вӑлча сутаҫҫӗ-ҫке. Ҫак хыпара Людмила Чердакова темиҫе кун каяллах илтнӗ. Витаминпа пуян ҫимӗҫ туянас тесе вӑл инҫе ҫула кӗскетсе Шупашкара Куславкка тӑрӑхӗнченех ҫитнӗ. Чавыча, белорыбица. Ну, чавыча самый тутлӑ пулӑ маншӑн. Питӗ ҫуллӑ, питӗ тутлӑ. Пӗрремӗш хут килсессӗн тутанса пӑхрӑм та питӗ килӗшрӗ. Илсе ҫиес пуль терӗм ку пулӑна. Эпӗ пенсинче, ман вӑхӑт пур тата пулли те питӗ тутлӑ вӗт-ха. Мӗнле тутанмасӑр тӑрас? Ҫурхи тапхӑрта пулӑ ҫини уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Вӑл А тата Д витаминсен ҫитменлӗхӗнчен хӑтарма пулӑшнине паллӑ диетологсем те ҫирӗплетнӗ. Камчатка ырлӑхӗнче ҫавӑн пекех омега-3 тата тӗрлӗ микроэлемент пур. Паха енӗсене упраса хӑварас тӗллевпе ӑна шӑнтаҫҫӗ. Ҫур утравран пула Чӑваш Ене тӳрремӗнех турттараҫҫӗ. Тӗтӗмленӗ чухне вара ҫирӗк, чие, улмуҫҫи турачӗсене ҫунтарса хатӗрлеҫҫӗ. Как вӗсем килеҫҫӗ постоянно, укҫана хӗрхенмест, постоянно мӗн чул килӗ ҫавӑн чухлӗ илеп. Укҫа ҫиместпӗр тепӗр. Молодцы, илсе килеҫҫӗ кунта. Галина Яруткинан вара пулӑ туянма пысӑк сӑлтав пур. Ҫавӑнпа вӑл пуринчен малтан тенӗ пекех суту-илӳ центрне ҫитнӗ. Ман ыран ҫуралнӑ кун. 72 тултарса 73-не каяп. Хӑнасем килеҫҫӗ. Уже паян хатӗрленеҫ. Кӑнтӑрла иртсен килме пуҫлаҫ. Ҫавӑнпа ирех пӗрремӗш килсе илтӗм. Кам ҫуралнӑ куна, кам вара ҫывхарса килекен Мӑнкун уявне хатӗрленет. Сентресем ҫинче 35 тӗрлӗ ҫимӗҫ-ҫке. Ҫавӑнпа та кашниех хӑйне килӗшекеннине тупма пултарать. Васкӑр. Камчатка пуллине тата вӑлчине Шупашкарти регионсен хушшинчи суту-илӳпе курав центрӗнче пуш уйӑхӗн 25-мӗшӗччен сутаҫҫӗ.